Fiona, half Jones, then in a way. Dwi'n 46 oed ac yn byw yma ger Betws yn Hos yn Abergele. Dwi'n nyrs yn Glan Clwyd mewn ysbyty jyst lawr y ffordd yn Bodlwyddyn. Dwi'n edrych ymlaen i fynd i'r plas oherwydd y bywyd syml, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl fyswn ni'n gallu byw mewn dau gyfnod. Cael gwared ar y teledu, gwared ar y cyfrifiaduron, ar ffôn, a prysurdeb y bywyd sgynna ni heddiw, a jyst mwynhau, cymdeithasu, a'r pethau syml mewn bywyd. Dwi'n meddwl na dyna beth dwi'n edrych ymlaen i gael allan ohono fo. A dyna fo, ymgeisio, a wrth y modd i gael y newis, mi fynd i mewn.